Nyob zoo sawv daws na, hnub no vas thib 2 lub 5 hlis ntuj nplog no na, muaj kab mob ces tuaj nyob pem teb ua liaj ua teb xwb na. Cov tom no yog ntim nab tsaj no yog cov kav qos na, muab tsau dej no ces muab thau npo los no ces coj los cog na. Qhov no qhov teb thaim kuv twb thaij thaij ua ntej ntawd thaum seb thaim thaim na yom, twb tuaj muab cog tas lawm. Puag li hnub thaim hnub tuaj cog yog tsis tau thaij na. Cov teb thaim twb tuaj muab cog tas lawm yom. Cog li qhov nej pom no na, ntsia ib tug ib tug ib tug kav qos no na, ces twb ntsia du lug thoob plaws teb no puag tom no. Qhov no kuv qhov ntag na. Teb chaws no ces ua caij no tuaj cog teb qos no xwb na. Kuv ib leeg xwb ces kuv ua txij qhov no rau pem qhov nej pom hlawv kub hnyiab puag pem luag teb, qhov puag pem ces nyuam qhuav luaj tas ces tsheb tsis tau kam laij cia lwm xyoo kom pob ntoo lwj tso. Ces tsheb laij txij zaj tiaj no los mus, qhov no yog lub liaj qub na, ces tsheb muab laij. Xyoo no muab ua cog qos lawm na. Cog li qhov nej pom no. Lub caij no ces tuaj nyob nruab liaj nruab teb xwb, kua mob, yog phab nyaj lawv hais Covid 19 no na, los yog Corona na lawv hais. Thaim tag nrho qhov no puag pem no, lwm xyoo ces muab thaim kom tag nrho puag pem koog ti nkaus pem taw roob qhov hav zoov ntsuab pem los mus na. Txij qhov yus luaj ntawd, ho los rau sab tim no ces yog ib tug npawg nkawd li na, nkawd ua rau saum lub roob puag saum no. Cog tam thiab cog txog puag saum ob tug tsab ntoo qhuav qhuav puag pem no na. Lub caij no ces nyob pem teb xwb, tau luag mus tsev lawm kwv tij Hmoob. Ntawm no yog teb qos thaim na, coj nej los saib li no xwb hais tias daim no cog qos tas lawm ces tseem yuav pib mus cog cov pem, kuv tseem yuav tab tom yuav ev cov hnab qos kuv tsom no rau nej saib na. Tab tom ev ib hnab no nce pais puag pem. Qhov nej pom tus dej no ua kwj ha na ces hnub tsheb tuaj muab thaim ces tsheb muab nrau kev saum los txhub ces thiaj teev ua pas dej no lawm. Tus dej yeej ntshiab na, muab cov kav qos tso hauv no nro xwb. Qab dej sab plaws no tus no. Dej ntws ntshiab ntshiab puag saum roob puag saum qhov nej pom saum no los. No ntws ua no puag nrad na. Ntws no rau puag nrad lawm. Dej no mas ntws ntshiab tshaj plaws na. Tsuas wb muab kav qos coj mus tsau rau hauv nro lawm xwb na. Los puag tim tus dej ntws pem nram lub qab roob luaj teb tim no los mus rau nram no na. Coj nej los saib li no xwb. Kuv ho yuav mus cog qos los muaj dab tsi los peb ho mam rov qab sib raws mus na.